Assalamualaikum sahabat, kita belajar sains yuk. Kali ini Malika mau membuat es mambo tanpa kulkas. Bahan-bahannya ada garam kasar. Kalau tidak ada garam kasar bisa pakai garam dapur. Ada sirup stroberi yang sudah diplastikin dan ada es batu. Let's go, kita bikin. Pertama-tama masukkan garam ke dalam es batu. Lalu kita aduk yuk. Lalu masukkan sirup yang sudah dikantongin. Tutup sampai rapat ya. Terus kocok. Malika pakai sirup stroberi. Ini bisa pakai sirup apa aja sesuai selera kalian. Bisa juga pakai susu. Susunya boleh apa aja. Teman-teman, Malika sirupnya itu rasa stroberi. Kalau susunya bisa yang putih, yang coklat, boleh yang stroberi juga. Ternyata esnya belum jadi kita harus ngocok terus. Ini dibantu Bunda aku. Kita kocok ya. Teman-teman, teman-teman, esnya udah jadi. Jangan lupa subscribe, share, like, and comment. Selamat mencoba.